wazifumu lenda bwa nkhani yake kuzana ndi mkazi uyu. Mkazi amene amachokera ku Mzuzu Malawi koma amakhala mu dziko la South Africa ku North West. Mkazi amene amapanga zawo scam pa social media, amabera azimuna ndana kumana ndi mamuna wina okwiya umo ndi mmene zinakhalira. Mkaziyu amapanga chibwezi ndi mnyamata uyu pa Facebook, ndakhala kupanga ndi mnyamatayu amantumizira mkaziyu ndalama alendi amarumiza china chiyo samarumiza chifukwa adawawa anamukhulupirira mkaziyu kuti ndi chibwezi chake. Ndipo apezeka zakuti anapanga tsiku kuti akakumane, adana samba bobo kuwezeka bobo ndikokomana ndi mkazi wanga. Atamuimbira foni mkazi uja, foni inayotimitsa pa WhatsApp adawa awabloka. Ndadawa nasowa zochita kuyesera kumuimbira foni yokungola voicemail amublokaso. Ndadawa nangozitaya. Mkazi ujaso amona ngati nkuluja wazitaya. Ndi mkaziyu anapita mtown kokashopa komweko ku North West. Akushopa zinthu zake zindizi, anangotukira dolo wina wake osaziwika kumene achokera ali m'madzi botolo ndikunthira mkazi ku nkhope. Mu botolo muja simunali madzi, munali acid. Ndi mayiwa anyenyeka chonsechi pamene ndunena pano ali mu chipatala ali mwakayakaya chifukwa cha acid attack. Azimayi chonde osamapanga chidwiro menewo. Ngati mamuna simunamfune, ngati mamuna simunamukonde, chonde ingomuuzani kusiyana kumudyera ndalama ndi kumubloka. Mumakhala mupanga mistake yaikulu kwambiri chifukwa choti azimuna afetipo anthu osiyanasiyana. Ena amarumizira ndalama zoti achita kuvutika kuti ndalamazo azipeze, koma chifukwa amakukondani pofunanso kusangalasani amarumizira ndalama zija. Chonde akuluakulu, chonde azimayi osamapanga chipongwe chimenechi chifukwa choti anthu amapeza mosiyana, anthu ena amapeza movutikira. Ndakayipeza ndalama ija mtima wawo umakhala uli pamene paja. Ndakakupasani sizoti akupasani iwo ali nzambiri, koma chifukwa choti amakukondani. Ndakamapanga zimenezi chonde akuluakulu osamamuna ngati mchitsiru. Kuli bwino muwuze chilungamo aseyiwo zochani ine sindinakukonde, peza munthu wina osanjera zinthu zake faza wapangani chipongwe mmene waoneraso mkaziyo. Ndi nkhani imene ndabwera nayo lero ndi imeneyi.